Axxam n Leqbayel ibna s ṭṭul, ablaṭ-is neqqlen-t-id f uɣyul, wennɛen akk ifergan-is. Ṣṣut deg-s issawal, izdeɣ-it deg zik wawal, iḥemmel timital-is. Axxam n Leqbayel igra aẓar, izga-d sufell ukeddar, ǧehden akkit leṣwar-is. Axxam n Leqbayel bnan-t f udrar, adfel ikkat s ubaddar, akken izdeɣ-it bab-is. Axxam n Leqbayel d bu lesrar, iḥemmel tamɣart d umɣar, d nutni ay d imezdaɣ-is. Axxam n Leqbayel ifreq f tlata, isɛa snat n tewwura, mkul amdan s usgen-is. Illa waddaynin d wagnes, tella teɛrict n yiṭes ay d ajemmaɛ n tijiwin. Axxam n Leqbayel iseqqef s wadles, s iseqqan agebges, g ccwaki d ikufiyen. Axxam n Leqbayel ittwennes s imensawen n berkukes, sfurayen seg tɣeddiwin. Axxam n Leqbayel delgen-t s lǧebs, zdaxel-is ulac lḥess, iččur d timacahutin. Axxam n Leqbayel d tireknin, nernant deg-s tyemmatin, anida ggaren aẓeṭṭa. Axxam n Leqbayel deg-s i d-bedren, d lkanun zzin-as-d iniyen, terran taccuyt sufella. Axxam n Leqbayel ittu-t uɣrib, iɣli iqqel d axrib, inneqraṭen-as ijegwa. Axxam n Leqbayel iṛebba-d agujil, tessun-as agertil, iẓeṭṭ-as ustu d lḥelfa. Axxam n Leqbayel ikker-d deg-s urbib, idduri deg-s uḥbib, iǧǧa-d aṭas n trugza. Axxam n Leqbayel ḥemmlent-it tfirellas, xeddment leɛcuc kul seggas, rennunt-as deg ccbaḥa. Axxam n Leqbayel isɛa tilas, s iɣulad dewwren-as, aɛdaw ur t-id-ikeččem ara. Axxam n Leqbayel ad necfut fell-as, d lejdud-nneɣ ay s-igran lsas, ad d-iqqim i yineggura. Axxam n Leqbayel isker-d tarwa-s, iɛac acḥal d aseggas, mazal iǧehhed al tura. Mazal iǧehhed al tura. Am wakken nheyya-d iman-nneɣ ad nemmeslay f uxxam n Leqbayel s berra. Axxam n Leqbayel s berra, ibna leṣwar-is d ablaṭ. Ibna s texmirt tazeggaɣt, s texmirt tazegzawt. Axxam n Leqbayel, zzi-as-d ukermus, tezzi-as-d ṣṣebbara. Axxam n Leqbayel d winna i d-ǧǧan lejdud imezwura. Axxam n Leqbayel yesɛa aqermud iṣeḥḥa, iǧhed, i wakken ad iddem adfel, ad irfed adfel d ijga-ines, s ijegwa-ines. Axxam n Leqbayel d win isdurin aqbayli ayda ma yella. Axxam n Leqbayel d axxam n ccbaḥa, d axxam n trugza, d axxam n nnif d lḥerma. Axxam n Leqbayel ufraren deg-s imdanen, lulen deg-s imdanen, ama d taqcict, niɣ d aqcic, niɣ d argaz, niɣ d amɣar, niɣ d tamɣart. Axxam n Leqbayel yessuki-d aṭas n yimdanen, isker-d aṭas n yimdanen, kecmen mkul tamurt. Axxam n Leqbayel ur d-iwwi ara ad t-nettu. Axxam n Leqbayel yesɛa tasilya yessufuɣen akter ɣer berra. Axxam n Leqbayel yefka-d ccbaḥa, tuddar n Leqbayel bnant sufell n tizi, sufell n tewririn, sufell igemmunen, sufell n tcewwafin. Ixxamen n Leqbayel, ɣas ulamma akken illa deg-sen usemmiḍ, ɣas ulamma akken illa deg-sen waḍu, ɣas ulamma akken i teṭṭef deg-sen wedfel, fkan-d ccbaḥa i tmurt, fkan-d ccbaḥa i lqaɛa s waṭas. Axxam n Leqbayel d axxam n trugza g zik, d winna i d-iwwi ad irr imawlan-is ɣer umṭiq anida yellan. Axxam n Leqbayel, menha t-ibnan uxxam n Leqbayel? Tebna-t lhaciya. Ibna-t weɣyul, ibna-t userdun, ibna-t ufellaḥ, tebna-t tmeṭṭut, mkul yiwen d acu iqdec f uxxam n Leqbayel. Ihi, tura am akken ad wen-d-nini, axxam n Leqbayel s berra, nezmer ad nwali axxam n Leqbayel deg teswiɛt ɣer tayeḍ, amek yella zdaxel. Tanemmirt-nwen, tanemmirt tameqqrant, i wakken ad tfaqem, ad teldim allen-nwen, ad teqqlem ɣer uxxam n Leqbayel, ad t-id-tḥerzem am akken ad t-id-ǧǧan lejdud-nwen imezwura. Tura ad nehder ɣef ixxamen n Leqbayel deg berra, amek i ttwaxedmen deg berra. Axxam n Leqbayel, mi ara yebnu s ublaṭ, mačči tawwurt i yessufuɣen, d tin i d-yessekcamen iman-is. Ttaken-as lqima gar uxxam d uxxam, amek ara yesɛu tafat, amek ara d-ikcem yiṭij, amek ara t-id-ikcem ubeḥri. D acu, leṣwar, ixxamen n Leqbayel, ttmellisen mi ara ten-fakken, mi ara yebnu s ublaṭ, ad yebnu s texmirt tazeggaɣt, akal n tafza, neɣ ad d-nini akal ufisraw, akal ixleṭ deg waman, ad srewten s iṭarren-nsen. Imiren ad kecmen waṭas n waman, bennun s ibennayen. Ibennayen, mi ara bnun ṣṣur ublaṭ, ssewsiɛayen-t, ɣer taggara, ttawin-d lǧebs deg tɣerray, ssufuɣen-d lǧebs, sserkamen-t, yeɛni sseḥmawen-t seg tmes, ssuɣuden-t seg tmes, ttɛerrisen-t, imir-nni sɛeddayen-as, xelṭen-as akal wasif, ṛṛmel wasif, xeddmen s-is leḥyuḍ deg berra. Am akken ad d-nini, akka am udɣaɣ-agi, mebla ma nekkes-it-id, wayi fell-as azal n 120, 130 iseggasen. Iwacu? Akken ad t-issers ubennay, akken ad yeqqim. Ɛla ḥsab ṣṣur wessiɛ, aman ur keččmen ara. Aman ur keččmen ara, walu kan iɣli, yeɛni wayi d tura, tɛedda fell-as tura, balak d l'avion i t-id-iwtan, niɣ deg zzman n ṭṭrad, iɣli. D acu, mazal ṣṣur-is yeqqim iṣeḥḥa, ur ikemmel ara afeksar, ur t-keččmen ara waman. Iwacu ur t-keččmen ara waman? Yebna s texmirt i yezlan teǧhed mliḥ s waṭas. Gan ara d awṭen waman afeksar, iṭegger-iten, iṭegger-iten ɣer berra, ttruḥun waman ɣer berra, mazal-it yeǧhed, iṣeḥḥa. Ad nuɣal ɣer wayi la d ṭṭaq, yeɛni d ṭṭaq, xeddmen-t s lǧebs udrar, ad t-gerrin daxel n tmes, wa t-herrsen s waman, ad yuɣal am ssima, niɣ iɛedda deg ssima kinna. Yeɛni, lebnya-nsen d wayi. Am akken ad d-nenna deg tazwara, ṣṣur n berra, ṣṣur aberrani, mi ara d-bnun ixxamen sufel udrar, sufel udrar, ddbeḥ udrar, ixxamen iberraniyen xeddmen-asen leṣwar, wessiɛit, bac akkenni imdanen ur ttwalin ara, yeɛni, xaṭer d ay yeksa afeksar, ad ilin azal n 500 mitra ɣer wasif. Ɛlay, ɛlay axxam. Mi ara iwali umdan, yezmer ad s-yini, ur zmireɣ ara ad zedɣeɣ. D acu? Ittkel ɣef leṣwar d iwesɛanen, zwarit. Umbeɛd uɣalen ur ttagaden ara. Ḥemmlen ad zedduɣ sufel udrar. Nnumen d usemmiḍ-nni, nnumen d udfel, nnumen d kullec. Yeɛni ur xellɛen ara, ɛla ḥsab iḥjeb ṣṣur, arrac imecṭuḥen, nnumen, nnumen, ur ttagaden ara, d ameẓyan, d ameqqran, ay da yettaweḍ umeqqran, ad yaweḍ umeẓyan. Tayi, taxxamt-ayi, nezmer ad d-nini d taxxamt d timsexdemt anida sswayen lmakla, anida sswayen imensawen. Tesɛa tawwurt sya, bac akken ad iqreb lḥal ɣer dihin, axaṭer tayi d aytmaten, ad ilin sin waytmaten, tlata waytmaten i yellan dayi. Ur llan ara iberraniyen. Tayi d tawwurt i s-id-keččmen, wayi d ṭṭaq, iffeɣ ɣer dayi. Tayi d taxxamt iman-is, tesɛa ṭṭaq akinna, wayi d abrid, d azqaq i ttɛeddayen akkin. D azniq i ttruḥen. Nezmer ad nwali d acu yellan dihin. Ad nwali d acu yellan dihin. D acu ixxamen, axxam ma yesɛa ṭṭaq ɣer da, wayi ad yesɛu ṭṭaq ɣer dihin, bac iṭij ad d-ikcem akk ɣer ixxamen. Ma yella uxxam iwṭer, wayeḍ ad t-ssalin, mkul ṭṭaq yesɛa tafat-is. Am akken ad d-nini, akka am uxxam-agi, mazal-it d gma-s n wa, wayi d l'avion i t-yesseɣlin, wayi mazal aqermud-is iǧhed, mazal iṣeḥḥa. Ayɣer, iwacu aqermud iǧhed? Aqermud-is ttaken-as lkuca n Leqbayel zik, tettak-as times s kra kra, ur s-ceɛlen ara aṭas n tmes. As-gren iqerrumen, igerrumen akkit iqquren, yelhan. Mbeɛd lkuca uqermud iwsawen, times iwksar, dinna ittuɣu-d s kra kra. Ttaken-as umayen 3 eyyam, ittuɣu-d s kra kra, ittiṣḥiḥ uqermud, ur t-keččmen ara waman n ccetwa. Tura nezmer ad nruḥ ɣer, am akken ad nwali aqermud, am akken ad nehder fell-as, ad naweḍ ɣer umkan-nni, anida ara d-neddem aqermud, ad nwali aqermud, d acu, acḥal deg leɛmer-is, d acu n wakal s wacu yettwaxdem uqermud-agi. Dayi ad d-nini aqermud n Leqbayel. Aqermud n Leqbayel, d wayi d aqermud n Leqbayel i yettɛicen 200 alamma d 200 iseggasen, alamma d 300 iseggasen. Iwacu? Aqermud n Leqbayel, mi ara t-bnun, sɛan lqaleb, ad zewren ɣer lqaɛa, ad ɛejnen, yeɛni ad ɛerken akal-nni, l'origine, ad t-rnun sufel lqaleb-nni, u ad rnun yiwen lqaleb akka n tqermuṭ sufel, ad t-ɛeṣren akka-yi, ad t-kksen lqaleb-nni, ad t-id-iwet yiṭij, ad ikkaw. Mi ara yekkaw, ad iruḥ ɣer lkuca, anida ara s-xedmen asɣar uxlenǧ. Mkul yiwen amek ad d-iqqar, illa ḥedd iqqar d axlenǧ, illa ḥedd iqqar d taferraḥt, illa wayeḍ i d-iqqaren d taseṭṭa. Axlenǧ, asɣar uxlenǧ, tiqerrumin-nni, s wacu xeddmen lefḥem, d winna, d usɣar ubelluḍ, s wacu ssuɣuden lkuca uqermud. Ttaken-as lweqt, mi ara tt-ssuɣden, umayen 3 eyyam, gar iḍ d wass, dinna ad ruḥen, ad faken isɣaren-nni, ad ruḥen, ad d-kksen aqermud. Aqermud yezmer ad iɛic alamma tlata leqrun, rebɛa leqrun. Yeɛni, d wayi tura, ay d aqermud yellan deg ufus-iw, d wayi, wayi tura ɣur-s azal 200 iseggasen. Mbeɛd ṣṣennaɛ mi ara t-xedmen, ama d ccqa, niɣ d tastawt, niɣ d ayen iṭen, ad sersen, niɣ d idles, après dinna ad bdun ad s-xedmen usi, ad ssun yiwet, ad xedmen lexyuṭ-nsen, ad ssun yiwet, ad ssun snat, ad dlen yiwet. Ad sersen snat, ad rnun yiwet sufel. Ad ruḥen f ṣṣur amezwaru, ad qissen s iɣallen-nsen, alamma d-ufan lqis igerrez, ad xedmen lexyuṭ-nsen, ad bdun aqermud, alamma qermden axxam. Mbeɛd axxam ur t-keččmen ara waman. Axxam, mi ara tekkat lehwa, ad tekkat lgerra, aman ur d-keččmen ara ɣer uxxam. Iwacu? Xeddmen-as idɣaɣen sufella ɣef ubeḥri, ur t-ittawi ara. Rennun-as iẓra ublaṭ, ad iqqim uqermud irsa deg umkan-is. Ma yella waṭu, iwta-d udfel s waṭas, dinna d ayen iṭen. Ma yella waṭu, ad teḥbes, ad iḥbes waṭu, ad iḥbes udfel, ad teḥbes lgerra, ad ruḥen yibennayen, imusnawen i yessnen ad kksen tiqqit, ad alin sufel uxxam, ur ttaggaden ara aqermud ad irreẓ, ɣas ibzeg, aqermud iqqed mliḥ, ad s-rren aqermud ɣer umkan-is, i wakken ur d-keččmen ara waman ɣer uxxam. Ad s-rren idɣaɣen sufella, iblaṭen. Tura tzemreḍ ad taseḍ did-i, am akken ad nwali ixxamen iṭen dayi. Dayi, am akken ad nini, deg ssayi, tayi d tawwurt merra i ssekcamen ɣer dihen. Wayi d afrag. D afrag, am akken llan waytmaten, yiwen d wayi d axxam-is, wayi d axxam-is, anisa d-nusa tura. Wayi d afrag, wayi yeqqim i tɣimit, wayi yemmug i tɣimit. Ttɣimayen dayi waytmaten, widak i yellan i taddart-ayi, widak i izedɣen i taddart-ayi, zemren ad qqimen dayi. Wa ad kemmlen abrid-nsen. D afrag, afrag yeṭṭef akka alamma d dayi. Iruḥ ɣer da. Dayi d timsexdemt-iḍen, d taxxamt-iḍen i d as-ssewwayen. Wayi d axxam n medden. Afrag yeṭṭef akka alammi d da. Ɛend ṭṭaqa-yi ur nezmir ara ad t-nɣum, lebni yeḥbes dayi. Iruḥ akka, wayi nezmer ad d-nini d asqif, ay d asrusuyen leḥwal, s wacu xeddment tafellaḥt, ay d asrusun lɛelf, nezmer ad d-nini yettɛelliqen lɛelf dayi, yeqreb akka ɣer da, yeḥbes da. Ṣṣur-is d wa yeḥbesen, iruḥ akka ɣer dihen. D timsexdmin timeẓyanin, am akken ad d-nini les bibliothèques. Yesɛa tixzanin, yesɛa kullec. Iqermed s uqermud akka. Wayi merra d afrag. Iqqim akka d afrag gar-asen nutni. Dayi nezmer ad d-nini d tawwurt n berra. Dayi ad d-nini d tawwurt n berra n lǧiran niṭen, mi d abrid anisi ara neffeɣ. Wayi d axxam niṭen. Dayi d amkan i d-ttɣimayen. Dayi yella, am akken ad d-nini aqjun. Aqjun, ḥaca ma yesmeɛ, d tayi d taxxamt-is. Aqjun yettili dayi, yesraḥay amdan ma iruḥ-d sya, niɣ ma iɛedda, niɣ ma yusa-d syin ɣer da. Dayi aqjun ad isseglef, imawlan n uxxam ad d-akin, ad ẓren menha d-yusan ɣer ɣur-sen. Ma d amdan i yessen ad isseglef tikkelt ad issusem, ma yesseglaf ur iḥebbes ara, dinna ad d-kkren ayt uxxam, ad ẓren menhu ad d-yusan ɣer ɣur-sen. Dayi axxam n Leqbayel, ur yettikmil ara bezzaf d asawen, ttaǧǧan, ma ad zgen deg yiwen umkan akka ma yella uẓru ablaṭ, ablaṭ, d adrar wayi, d adrar. D acu xeddmen? Ad fakken axxam-nsen, ad t-qermden. Ayen ad d-icaṭen d asawen, ur t-ttruẓen ara, ur t-ttekksen ara, itteṭṭaf abeḥri deg ccetwa, ur itthewwil ara ixxamen ɣer daxel, imdanen zdaxel yexxamen, ittqerriɛ aṭu d ubeḥri. Am akken nettwali azqaq-ayi, way d azqaq i ssufuɣen widak akk i t-izedɣen dayi, ixxamen-agi, d way d abrid i t-issufuɣen ɣer ubrid illan d ameqqran, abrid n taddart. Aqermud, ma la d-ili yebna uxxam, dinna ad qisen aqermud acḥal ara d-yawi uxxam-ayi d aqermud. S wayen ara yessun d wayen ara yedlen. Uqbel ad sersen aqermud, ad sersen ccqa iẓḍan, niɣ d ccqa yedles, d ccqa wexlenj, niɣ d ccqa yeẓdi. Ad sersen ccqa s lqis, mi ara ifak uxxam s lebni, dinna ara s-ẓḍen ccqa. Ad sɛeddin ijegwa, ad sɛeddin isɣaren, isɣaren am akken ad d-nini les chevrons gar-asen. Dinna ara ters ccqa sufell, bac ur tkennu ara. Ad tas teqreb tecneq am akken d abendayer. Dinna imir-nni ad bdun, ad sersen daɣen isɣaren sufella, ad rsen, zemren ad cudden s lexyuṭ, niɣ ad semmren s umesmar ma lilla, ad bdun aqermud, snat ad ddlent, tama tadyiqant ad teqqel ɣer berra acruf, tama tawesɛant ad teqqel ɣer berra bac akken ad tḍegger acruf, taqermuṭ-iḍen ad tdel sufella, mkul snat ad teṭṭef yiwet sufella. Wa ad iṭṭef azal n tardast gar tqermuṭ d tqermuṭ bac ur ittensar ara uqermud, aman ur ttawḍen ara ɣer ixxamen, ur keččmen ara ɣer uxxam. Aqermud iǧhed mliḥ. Tura nezmer ad naweḍ, llan ixxamen bennun-ten ɣer ccerq, ɣer tama tacerqit, ɣer tama taɣerbit. Wa s-d-zzin s leṣwar. Iwacu? Nutni mi ara awḍen ɣer yiwen umkan, ɣer yiwen umkan ay d ara bnun, amṭiq yeɛni ilaqen i lebnyan, ay d ara bnun taddart, niɣ d axxam, dinna ad walin aṭu, ad walin aṭu, abeḥri, ma yella anisa d-ittak, ad d-ittas ubeḥri iǧehden s waṭas. Nutni deg ccetwa ay ttjerriben imeṭqan n lebnyan. Ma ufan abeḥri ittas deg lǧiha n ṣṣeḥra, itteffeɣ ɣer lǧiha nniḍen, dinna ad dewwren lebni-nsen, ad ǧǧen ṭṭiqan d imeẓyanen, am akken illa ṭṭaqa-yi tura, n teɣrabt n uxxam, issekcam abeḥri s ciṭuḥ, lǧiha iqablen ccerq, ur d-ikeččem ara seg-s waṭu, ɛla ḥsab aṭu ittas-d deg lǧiha n ṣṣeḥra, ɣef tama tazelmaḍt, ɣef udem n ṣṣeḥra. D ayen s wacu ddewwiren ixxamen. Llan ixxamen, ad nwali deg imkan iḍnin, ad naf axxam iqabel ṣṣeḥra, taɣrabt-is tuɣal ɣer ccerq. Iwacu? Allen d waṭu d ubeḥri, bacu mi ara ceɛlen times zdaxel uxxam, ur ittɣimi ara ddexxan dinna. Ddexxan ilaq ad iffeɣ. Ajgu, mi ara bnun yiwen wexxam, ad s-d-kksen addaynin ay da ttilin izgaren, neɣ d lmal, ad s-xedmen yiwen wejgu deg tlemmast d amezwaru. Wa ad qqlen ad s-xedmen am akken ad s-qqaren un support. Support bac ad iṭṭef ijga-nni yellan sufella-yas. Mbeɛd, taɣurfet iwsawen, taɛrict, taɛrict iwsawen, c'est climatisé, ur yezmir ara yiwen ad ibedd, ad yali kan, ad iknu, ad isteɛfu, ad igen. Yesɛa snat n teṭwiqin, rṣaɣ i wacu snat? Snat n teṭwiqin timeẓyanin. I wacu mačči d yiwen n ṭṭaq d ameqqran? Mi yiwen n ṭṭaq d ameqqran, ur yezmir ad issufeɣ, ur yezmir ad issekcem abeḥri. Xemmen-as sin ṭṭiqan d imeẓyanen, tiṭwiqin, yiwet ad tejbed, yiwet ad tessufeɣ. C'est climatisé. Yeɛni yettili ubeḥri zdaxel, ulac lḥuman. Iwksar, seddaw-as, d lmal. Nezmer ad d-nini d amaɛiz, niɣ d tisita, tifunasin, niɣ d lehwayec. Yeɛni iwksar. Tawwurt anisi yetteffeɣ, yetteffeɣ ɣer ufrag. Ad iffeɣ lufrag, iqbal ɣer ufrag, bac ur d-izegg ara, ma lla aɣyul yusa-d iɛebba, lhacya tɛebba-d azemmur niɣ d lḥaǧa, ad d-ikcem deg tewwurt ɣer daxel, ad tt-isterẓeq lufrag, wamek ara bdun ad s-kksen tasrict-ines, ad ikcem ɣer lumṭiq-is deg addanin, ad isteɛfu. Imdanen ad ilin iwsawen. Akken ad d-nini ccqa, sufel, mačči sufel ijga. Ulac, llan ijegwa deg tlemmast, mais ur yesɛi ara, amek ad neqqar akkenni, am akken xeddmen tura. Yesɛa inulma, qqaren-asen inulma, d isɣaren ṣuben akkayi, ad rsen d imezwura sufel ijegwa, wa ad sersen ccqa, wamek ara d-ires uqermud n Leqbayel, bac ur iɛeggej ara, ad iqqim akken iṣub, ad issusuf aman ɣer berra. Yeɛni, qqaren-asen inulma, sufel ijegwa. Tura d aya kan uxxam-ayi, daymen ixxamen n Leqbayel kif kif. Illa waddaynin, tella teɛrict, illa wagnes. D acu illan d lxilaf, akka am ijga, ma yella llan leṣwar n uxxam d iwesɛanen s xilla, meqqer, ttawin-asen-d ijegwa i yellan ẓẓayet, ijegwa i yellan ẓẓay, bac ad refden ajgu, ad sersen sufel uxxam, taddart merra ad d-asen, s imurar, si turka, ssalayen ijegwa sufel ixxamen, ad ssalayen yiwet lǧiha ad sersen, wa ad qqlen ɣer lǧiha nniḍen ad tt-id-sleḥqen ɣer umkan-is. Akka am ujga-yi, zhur mliḥ s waṭas. Ijegwa n lweqt-nni ur nesseqcaren ara, ur neǧǧren ara ajgu. Ttaǧǧan-t akken s uglim-is, s iqcer-is, ad t-gezmen, ad t-ǧǧen i yiṭij kra n lweqt, ad t-awin ad t-ssalin. I wacu? Iqcer-nni-ines ittɛic azal n 100 iseggasen. Mebla ma ikcem-it ubeɛɛuc ɣer daxel, s iqcer-nni. Imma ad ilḥeq ubeɛɛuc ad t-ikcem bac akken ad t-izdeɣ, ur izemmer ara ad t-ikcem, ad yili yeqqur mliḥ, ur izemmer ara ad t-yečč. Xaṭer i wacu? Lammi yeqqur bac sulin-t sufel uxxam. Irennu, izmer ad irnu lqern d uzgen, ur irekka ara ujgu. Akka ma i tura, am akken d-ittbin, irka. Mi mazal ul-is zdaxel iṣeḥḥa. Mazal izmer ad iɛic. Wayi mazal ad irnu azal n 100 iseggasen, ur itteɣli ara. Mbeɛd ijegwa, sɛeddan-ten f ṣṣur, mi ara yili ṣṣur wessiɛ, ajgu ssufuɣen-t ɣer berra. Qqaren-as aferyatu, mi ara yeffeɣ ɣer berra, bac aqermud ad d-izzi i uxxam, aman n lmecciṭ ur ikeččem ara ɣer sufel leḥyuḍ. Am akken nettwali tura dayi, axxam n Leqbayel daymen yesɛa tagrurt, taneqlet. Daymen yesɛa ccejra zdat-s. Ama d tazemmurt, niɣ d tabakurt, niɣ d tagrurt, niɣ d ccejra n lluz. Mkul taddart d acu tesɛa d ccejra. I wacu yettarra-d tili sufel uqermud, deg ṣṣif, ma la yeḥmu lḥal, iḥma wazal, iḥma uzal mliḥ, illa yiṭij s xilla, lwerq-nni n ttejra-nni yettarra-d tili f uxxam, axxam ittṣmiḍ. Axxam ur t-ikeččem ara yiṭij, ur t-ikeččem ara usemmiḍ. Wayi, nezmer ad d-nini d asɣar ubelluṭ, niɣ d asɣar uzumba. Ibennayen n lweqt-nni, d acu xedmen? Ad t-id-gezmen d ameqqran, ad t-gezmen s imencaren, wa ad t-id-awin ad t-sersen sufel n ṣṣur, yesɛa lɛerḍ am akken d ṣṣur, wa ad rnun sufella-s lmitra, 2 lmitrat, wa ad sersen fell-as ijegwa, ur iɣelli ara, ur ikenna ara. Iṣeḥḥa mliḥ, ɛla ḥsab i wacu, d asɣar illan, kksen-t-id mačči d azegzaw. Ma la qrib ad iruḥ ad imɣur deg leɛmer, ad t-gezmen, wa ad t-ǧǧen i yiṭij ad iqqar. Mi ara t-ǧǧen i yiṭij ad iqqar, dinna ad t-necren, ad iqqim akken. Ulac, ur yuḥwaǧ la la peinture wala rien du tout. Ad iqqim akkenni. ad ires sufell n ṣṣur, ad iɛic am akken ara iɛac uxxam-nni, ur itteɣlay ara. Ḥaca ma tecɛel tmes deg uxxam, ma tecɛel tmes, asɣar tetti-t tmes. Wama ṣṣeḥḥa, lǧehd atan iǧehd. Atan tura taddart, aṭas aya mi ruḥen imawlan-is sya, ur zdiɣen ara, ǧǧan-tt. Ɛeddan fell-as azal n sin n leqrun deg mi tebna. Mazal asɣar-is yeǧhed am akken d ablaṭ. Ablaṭ ur irekka ara, ula d asɣar-is mazal-it iṣeḥḥa, mazal-it yezmer ad yernu ad iɛic. Ibennayen n zik, mi ara fakken leṣwar, dayen ceḥḥden tiɣerbin, usan-d leṣwar-nsen dduklen, bac ad sersen ijegwa, bac ur xeddmen, neǧren adɣaɣ, ablaṭ, yellan yesɛa udem lɛali, d arqaqan, srusun-t sufell n ṣṣur, am akken nettwali dayi, srusun-t sufell n ṣṣur, wa ad sɛeddin aqermud sufella, aferyatu, qqaren-as aferyatu, akken aman, ma yella weṭren-d sufell, irreẓ lqermud, neɣ yella kra n waman n lmeccayeṭ, ur keččmen ara ɣer lḥiṭ, yessusuf-iten-d wedɣaɣ-ihin ublaṭ-ihin isersen sufell n ṣṣur, iṭegger-d aman, ur keččmen ara ɣer lḥiṭ, lḥiṭ ur ihellek ara, ad iqqim am akken illa. Wayi qqaren-as ablaṭ n lemleḥ. Ablaṭ n lemleḥ ijehd mliḥ, iṣeḥḥa. Ablaṭ n lemleḥ, yeɛni, am akken-nni d lkripista s wacu ixdem. Donc, Iṛumyen, am akken ad neqqar, tiblaṭin-nni irsan sufell n ṣṣur, am akken ad neqqar d Iṛumyen, lǧinwaz. C'est un génoise. Illa lǧinwaz, illa double génoise. C'est-à-dire, aman, mi ara d-keččmen, ad ikkat lmeccayeṭ, iṭegger-iten-d ɣer berra, ur hellken ara axxam. Axxam jamais ad iweṭṭen s waman n ccetwa. Dayi tura, am akken ad d-nenna, ixxamen iqablen ɣer ccerq. Allen d waṭu, ur yettili ara dinna waṭu, ur izeddeɣ ara s waṭas. Rebbḥen-d, yeɛni, lehna. Rebbḥen-d talwit, gaṭu. Dayi, sufell n taddart udrar-ayi, dayi d tizi yellan ɛlayet mliḥ, mliḥ, d tawrirt yellan ɛlayet s waṭas. Nezmer ad d-nini, ma llant snat tlata tuddar deg tmurt n Lezzayer i yeɛlayen akka am tayi. Dayi, ixxamen qablen ɣer lǧiha n ṣṣeḥra. Ṭṭiqan-nsen, ttwurra-nsen uɣalen ɣer lǧiha n ṣṣeḥra. Iwacu? Alem d ubeḥri, waṭu, iqwa mliḥ dayi. Rran-asen tiwwura-nsen akka wakka, aṭu yettas-d deg ccerq. Ur zmiren ara ad bedden. Dewren lebni-nsen. Nezmer ad d-nini akka am lǧameɛ. Lemqam, aɛessas-ayi, wayi rran-as tiwwura-ines ɣer ccerq. Iwacu as-rran tiwwura-ines ɣer ccerq? D lǧameɛ n tẓallit, ttẓallan medden ɣer lqebla, ur zmiren ara ad ẓẓallen ɣer ṣṣeḥra, neɣ ad ẓẓallen ɣer lǧiha nniḍen. D ayen s wacu i lǧameɛ ibna ɣer ccerq, ixxamen dewren akken iṭen. Ad naweḍ tura, i wakken ad d-nessefhem aytmaten-nneɣ s wayen nessen s tmussni-nneɣ. Wayi d axxam n tẓallit, yeɛni am akken ad d-nini lǧameɛ n tẓallit, ay da ttemlilen ayt taddart, sɛan ccix, sɛan ameqqran n taddart, i ttemlilen dayi, dayi ay ttẓallan ayt taddart-ayi, ama d lǧamuɛa neɣ d lweqt nniḍen. Dayi tura axxam-ayi n tẓallit, neɣ d lǧameɛ, lebni-ines kif kif, ur izeyyed ara ɣef ixxamen. Axxam n Leqbayel kif kif, am akken llant akk tuddar-ayi, lebni yiwen, d yiwen n ṣṣenɛa i ibennun, yeɛni d yiwet ṣṣenɛa-nsen, wa yesseḥfaḍ wa, wa yettaǧǧa-d wa. Ula d lǧameɛ-ayi ibna akka am akken bnan ixxamen-ayi. D acu lǧameɛ ixalef, tiwwura-ines uɣalent ɣer ccerq, am akken ad d-nini lqebla, taẓallit, ur ttẓallan ara medden ɣer tama tazelmaḍt neɣ tama tayeffust. Ttẓallan ɣer lǧiha n ccerq. Ama d aqermud-is, niɣ d ijegwa, niɣ d tiwwura, d yiwen, am akken d axxam iṭen, am akken d yiwen n yexxamen n Leqbayel, kif kif. Tura dayi, am akken ad d-nini, wayi d afrag n lǧameɛ, ad nekcem ɣer daxel ufrag nniḍen, wa nwali d acu yellan zdaxel n lǧameɛ, amek immug lǧameɛ, amek immug uxxam n tẓallit. Wayi d asqif, d asqif n lǧameɛ, neɣ ad d-nini lǧumuɛa. Zdaxel d lǧameɛ d tẓallan, dayi d arrac iɣaren Lquran, ḥefḍen Lquran da, am akken ad d-nini zawiya. Mkul taddart i lweqt-nni tesɛa ccix n lǧamuɛa. Ddruj, yeɛni, ttalin ɣer iwsawen bac ccix ad idden. Uma lla lɣaci illa xilla, ttalin sya, ttɣiman iwsawen, ttẓallan kif kif. Lmiḥrab n ccix d wayi. Yufrar-d ar dayi ɣer lmesteqbel. Dayi d tawwurt n lǧameɛ, anida yettili ccix. Ccix mi ara yexdem lxeṭba-ines dayi. Wayi ad iččar, iwsawen iččaččar, mi ara d-yili lɣaci yella. Tura nezmer ad nekcem ɣer daxel, tayi d tawwurt n berra i ssufuɣen, i s-id-keččmen, i s-id-tteffɣen. Tayi kif kif, mi ara d-yili lɣaci yeqwa ass n lǧemɛa, illa win yeffɣen sya, illa win ara yeffɣen sya. Wayi atan zdaxel n taddart, deg nnṣaf n taddart ay yella lǧameɛ-ayi. Nezmer ad nekcem ɣer daxel, ad nẓer d acu yellan zdaxel. D lemqam, d lǧameɛ n tẓallit. Xaṭer tuddar, lemqam, illa lemqam, illa lǧameɛ n tẓallit anida ttẓallan. Zik nnig lemqam ay ttẓallan. Uɣalen bnan-d leǧwameɛ zdaxel n tuddar, d iwesɛanen, ad awin lɣaci. Tiya d tixzanin, am akken srusun lkutub-nsen, tinsixin, srusun tiktabin-nsen dagi. Wayi d lmiḥrab n ccix, bac ad d-iǧǧ listaɛ, ad ibedd dagi. Ur ẓriɣ ara lecyux n zik-nni, waqila, am akken ttwaliɣ lmiḥrab-ayi, ccix-nsen d ameẓyan, d agezlan. Nekk atan ur zmireɣ ad kecmeɣ, ad ibedd dagi, ad iẓer, ad iɣer nnafila, neɣ ad iẓer lweqt. Tiyayi d tixzanin, d tixzanin n ṭṭelba, srusun tinsixin-nsen dayi, niɣ izmer lḥal, gganen daɣen dayi, llan warrac iɣɣaren Lquran, ur zgan f yiwen. Ad faken taẓallit lɛica, ad ɣren Lquran, lweqt n nuddam, win iqerben dayi yesɛa axxam da ad iruḥ, win illan ibɛed, aqcic ma yella ibɛed ṭṭaleb iɣɣar dayi, yiwen ur s-iɛellem ad qeflen tiwwura, ad d-kksen tiduli-nsen, ad ssun, ad fercen deg lqaɛa ad ssun, ad gnen. Aqbel ad d-idden ccix ṣṣbeḥ lefjer, ad d-akin, ad lsen lqecc-nsen, am wakken acemma ur yelli. Taddart-ayi, am uqqaren, Ayt Umɛuc, Bni Mɛuc, d taddart yesɛan ttarix d ameqqran deg tura, uqbel tura. Ɛacen aṭas n yimdanen dayi. D acu mi d-teɣli tura taneggarut, 1954, usant-d tmesrafyin, lavyut, usant dayi, bombardint usant, ɛelmen s lmujahdin ttilin dayi. Dinna taddart, wi ruḥen ɣer imukan iṭen, uṭren ɣer lqaɛa niṭen, bnan dinna, rifijin ɣer dinna, dduklen akk din. Taddart teqqim akken. Asmi testeqel Lezzayer ɣer tama-yi, xtaren taddart-a, dayi ay uraren lfilm umi qqaren La Colonne oubliée. Mbeɛd imdanen ttasen-d, ttẓuren-d daymen ɣer taddart-ayi, lukan awah Rebbi, ad naf yeɛni, ama d imawlan n tmurt-a, niɣ d iberraniyen iṭnin, ad sseḥdren aṭas ɣef taddart-a, bacu ad ttuḥwajen i wayen uḥwajen. Ad ttuḥwajen i wakken ad kemmlen imezruyen-nsen deg les films niɣ deg ayen iṭen. D aya ay nezmer ad d-nini ɣef umkan-ayi. Ayɣer, i wacu? Taddart-ayi ma teqqim akka, d amezruy i lǧil d lǧil n lǧil. D ayenni ara tuḥwaǧ tmurt n Lezzayer akk-ya. Kra n taddart i yellan akka am ta, ssarameɣ ad ttḥadaren imawlan-is i wakken ad teqqim akka, ad nuḥwaǧ aṭas imukan i llan akka am wiyayi, i imezruyen n tmurt-nneɣ. Tajmaɛt n Leqbayel mačči kifkif d lqaɛda. D taqaɛet seg i d-ittban laṣel, dinna i tferru ccedda. I tuddar-nneɣ d asfel, yis-s ay nekker ay nedda. Ayen i yuɛren deg-s yeshel, yemɛawan unji d unedda. Gar tegmat ulac lɣel, lxir dihin d lweɛda. D taqaɛet i d-ifkan lefḥel, d tin ay d tarkent n tsedda. Tawwurt f uɛdaw ay teqqel, d tiji n lǧil ma iɛedda. Yis-s acḥal i nqabel, nesteɛmer acḥal n lmudda. Ar tura mazal ur tbeddel, d ayen nennum-itt d lɛada. Tilufa n taddart i lkel, ferrunt s leɛqel am nnda. D tiwizi deg nebdu d ṭṭel, s tmegra irden ay tt-nebda. Seksu ifur, taccuyt teqqel, acḥal n zzhu i nesɛedda, zzwaǧ yessageḥlel ula iberru d lɛedda. Liman deg-s yekmel, ccix n taddart yedda, awal n Ṛebbi yeɛdel, lqanun s yes-s ay t-nebda. Am akken nettwali, ay atmaten, a tisetmatin, tuddar n Leqbayel. Tuddar n Leqbayel ttasent-id deg imukan i yeɛlayen, qqaren-asen s teqbaylit tiwririn, tizi, ddbaḥi. Tuddar n Leqbayel ɛlayit-tent, tuddar tiqdimin ɛlayit-tent akkit. D acu, mkul taddart, deg nnṣaf n taddart, deg tlemmast n taddart, yettili uxxam n tejmaɛt, anida ddukulen ayt taddart, ama d ilemẓiyen neɣ d imeqqranen. Anisa d-yusa yiwen d inebgi, d aberrani, tawwurt ad d-iwi, ad yaf axxam n tejmaɛt, ad yaf iman-is zdaxel uxxam n tejmaɛt. Ma ttwalin-t d aberrani, ad s-seqsin ida tettedduḍ, ida tleḥḥuḍ. Ma ttwalin-t d mmi-s n taddart, ad iqqim did-sen, ad isteɛfu did-sen, ad ikemmel abrid-is ɣer uxxam. Axxam n Leqbayel yellan deg tlemmast n tuddar, d axxam anida steɛfuyen imdanen, d axxam anida ttseqsin imdanen ɣef widak f acu ttseqsin. D axxam anisi ttɛeddint tsita, tifunasin, iserdan, lehwayec akkit. Ihi, ay atmaten, ulac taddart n Leqbayel ur nesɛi ara axxam akka am wayi. Wayi d axxam, qqaren-as tajmaɛt n Leqbayel, axxam n tejmaɛt n Leqbayel, anida ttɣimayen imawlan n taddart. Ma yella yiwen iɛya deg uxxam, ad d-yas ad iqqim deg yemkan, deg umṭiq n tejmaɛt. Ma yella tajmaɛt sɛan tilufa ala frun, da i tent-ferrun, da i ferrun tilufa, da i yesteɛfawen, sɛeddayen tanafa. Ama d naddam, ama d ameslay, ama d awal. Ma yusa-d yiwen d aberrani, ad d-iɛeddi syayi, abrid ad t-id-yewwin, ad d-yaf iman-is zdaxel uxxam n tejmaɛt n taddart. Tajmaɛt n taddart sɛan gar-asen ameslay d wawal, am akken illa limam, tella tejmaɛt n taddart. Ma ulac ccix n taddart, d tajmaɛt n taddart ay izemren ad terfed taɛkemt ɣef widak yellan dinna. Ma yella ccix n taddart, ad d-isdukkel lɛuqal, izmer ad ruḥen ɣer lǧameɛ, ad mmeslayen dinna, ad hedren dinna, niɣ ad d-asen ɣer umṭiq n tejmaɛt n taddart yellan di tlemmast n yixxamen. Ihi tura, ma akken nettwali, llan iberdan aṭas. Mkul abrid i d-ittawin ɣer taddart, ilaq ad d-iɛeddi sya. Ilaq ad idukkel ɣer dayi. Ma yella ubrid yebɛed ɣef tejmaɛt n taddart, ad t-walin, ad seqsin, ad s-inin anida tleḥḥuḍ, ad s-inin tedduɣ ad seqsiɣ ɣer yiwen umdan umi semman aya d waya, dinna ad s-daɛin neɣ ad ddun did-s. D wayi ay d axxam n tejmaɛt n taddart, deg asmi llan Imaziɣen iqdimen, Leqbayel n zik, ar ass-a mazal d way d axxam n tejmaɛt n taddart anida ttɣimayen. Ihi, amṭiq-ayi, imu qqaren tajmaɛt n Leqbayel, ma tella luziɛa, ad dduklen dayi, ad hedren fell-as, u ad ččen luziɛa dayi. Ma yella umuṭin, bɣan ad s-jemɛen, ad s-ferqen idrimen, ad d-asen ɣer dayi, ad mlaqen idrimen dayi. Ma yella tella akka am Remḍan, ad d-nini ccher Remḍan, ttruḥun ɣer lǧameɛ, ad ttneffilen, ttẓallan ttarawiḥ. Mi ara d-ffɣen, ddukkulen dagi amkan neqqar amṭiq n tejmaɛt n taddart. Yeɛni, amṭiq akka am wayi, icebbeḥ-iyi Rebbi, yesdukkul aṭas n yimdanen, iferru tilufa, d ayen ad d-ittawin lehna i taddart, i tuddar n Leqbayel. Tuddar n Leqbayel, imezwura, imeqqranen n zik aya, i d-ibnan ixxamen-ayi, am akken tettwaliḍ, fkan-d rraḥa i yineggura, ula d ilmeẓyen n tura, ṭṭfen ɣer imawlan-nsen, ɣer leɛwayed-nsen, ɣas ur ma akken ttɛicen ara dayi, ttɛicen deg tmura tiberraniyin, mi ara d-uɣalen ɣer da, yettuɣal-d sser ɣer umṭiq-is, ttmektayen-d axxam, amṭiq n tejmaɛt n taddart. Yeɛni d annect-ayi i yesdukkulen imdanen i wakken ad fakken tilufa yellan gar-asen, ama d taluft yelhan, ama d taluft ur nelhi ara. D aya yeddukklen, d aya iferrun tilufa-nsen. Fkan-iyi-d axxam deg Temrijin yebna sufell n ṭṭercin, rreɛd, lberq, aḍu. Ṭṭiqan ihudd-iten ɣer lqaɛa ɣlin, zziǧan irẓa-ten kra ur d-iqqim, nekni ngen nettargu. Kkreɣ-d deg yiḍ ɣef saɛtin, ad waliɣ takerrust ma tella din, ziɣen isers-itt f ubalku. Sseqsaɣ ma akka la yeqqim, nnan-iyi-d ur xelleɛ ur ttxemmim, ɣur-neɣ wayi d zzhu. Nniɣ-as nekki dayi, dayen ad ruḥeɣ berka-yi, ur d-ttekcameɣ deg umacahu. Ur yeffiɣ ara fell-i, di ṛṛay yeṭra deg-i wannect-ayi, aql-aɣ ɛad deg nebdu. Nnan-iyi-d deg ccetwa nettwali taẓagwa d webruri, ddalen medden asakku. Mačči d ayen ara d-nini, nettkubbur i tmes d ccmini, agrus fiḥel ad neḥku. Asif iḥmel d tigzi, yewwi irgazen lɛali, tafat texsi s usafu. Deg tefsut amzun d lkuri, abeqri amɛiz aɣelmi, ttetten ula d ifilku. Ameksa yezdem-d yeɣli, afus iffer lefraki, yewwi-d aɛwin n yilu. Agrud kul ass d amraḥi, yettraǧu ad d-yas ukuliji, i lakul ibɛed ad yelfu. Dayen lweqt ur t-nesɛi, tigratin dima ttili, ulac lferḥ ad s-necfu. Bnu hudd niɣ ssali, niɣ xdem Champs-Élysées, akal-is ikmeṭ ur k-d-ittmuddu. Timɛict deg-s d ilili, xsara yeǧǧa-t-id jeddi, labuda fell-aneɣ ad t-nebɣu.